Bon, asio courant le momba appel vidéo le foot no indi Catalina et Kiki. Manganti vidéo ti zats weekend e andatsa. Na we ande critique. Non. Fa mis courant ti ko singa fangazavana, mis courant ti ko tsipi. Aminaka manokana tsy hoe le appel vidéo igny tegna hitako problème. Tsy hoe tegna agny loatra le fond le problème fa le hoe enregistrement, le intention nagnano enregistrement. Araka eritreritrinakany raha mety fatondrony magnano appel vidéo karaha igny. Fa igny le hitantsika, igny le enregistré. Fa hitako izy igny ka depuis tamy Kiki tagny le enregistrement. Nagnino i Kiki nanagna intention agnano enregistrement. Izy mety tsisy arrière-pensée satria izy koa mba hita agnatin'le vidéo. Fa mety nieritreritra izy angala souvenir. Mety nieritreritra izy après ny appel ty zako ndraiky vidéo ty agnano archive. Zegny le eritreritrin'azy, tsy mauvaise intention nazy. Araka fandiniako izy. Fa nagnano erreur fo izy. Le moment que izy nieritreritra hoe enregistreko vidéo ty, tio le erreur anazy. Lasa nisy fitiavantegna ily izy tam'le raha. Satria tsy izy raiky ane olo magnano appel vidéo io. Misy nama izy. Izy tsy nandiniky hoe ka ataoko enregistrement ty, ataoko archive ty. Il refait surface fo i raha ty un jour ou l'autre. Magnankora impact i raha ty komparitika. Nagnino tsy natao fo le satisfaction, vita le satisfaction, samy miala, appel terminé. Nagnino mbola nimémorisegna tagnatin'ny téléphone tagny. Zegny le erreur volanko. Zegny le nampisy fitiavantegna ely izy tagnatin'le histoire. Satria tsy izy raiky ny victime any am'le raha izy komparitaka. Ho indi koa victime. Zegny le fitiavantegna nataony erreur hitako. Nagnino koa ny mémoriseny tagnatin'ny saignin'azy tao fo le appel vidéo nataondro. Sakafo nieritreritrin'azy. Fa mbola tsy nahafapo izy le raha ke ni-enregistré ny lastiky. Tsy tokony fa izy tokony nandiniky hoe mankory impact ty, za koa magnano enregistrement ty. Zegny tokony natao agnaty saignin'azy. Tsy izy raiky ny victime. Tokony nataony fo le satisfaction, vita satisfaction, samy maha satisfaction ireo roe. De samy vita, eran'io. Fa tsy nanagna intention agnano enregistrement.